Merry Christmas to you all. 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 Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq bif mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv share naeq-eu deuq-anr maqaer, cawq bi tawq naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf mirnae, aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer dzawgeuf ma arlawr. Jarlif tiqdmq dmqlan-anr bae dzawgeuf-eu ngae, Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu garkawv ghawqmya gar boftaq mae arlawr. Aerkhawf, iqnan aryamq yawnymr nymr-aer zmq baqdanae, Jarlif tiqdeuv nyiq deuv taef-aer zmq nae, Jarlif tiqdeuv nyiq deuv taef-aer ghoe nae aqduimaf ja sawr geuf ma arlawr. Aqduimaf Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1-anr hawkar-eu. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1-anr jawr boftaq nga. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aertaq mae arlawr. Dawq laer aer heu nga taq ngeur nar, ma-eu Jarlif lafkhoer nar nawrkaqpav dawq laer aertaq mae. Miqyaer-euq dawq, dawq laer aer-eu heu-aq, ardanq bae ngae nae ba-aer jawrluf mae, javluf mae laer maqaer-a, jawrluf mae laer aer mae. Dawq, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aer mae arlawr. Jarlif heudeuv nar, Sanqpaq Yeqsur Kali bae toeqmaeq luf-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae. Aqmeq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer mya arlawr. Muiqdui dui-eu December Christmas aryamq heu lafkhoer gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer, Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer, maqngeur nar Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr ya ja sawr-euq ya dzawgeuf-euq guiqlanq huiqdui dui mya. Aqduimaf-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae nar, larluf-eu khofshuif-anr khawf aqduimaf laqkhaq caer caer-aer jawrshar dovdov-aer, Miqyaer-euq guiqlanq zaza-aer Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer-aer pardaef-anr le taef-a arlawr. Aqmeq. Khof-oer lafkhoer maeqya tanqpuq deuq khawf, khofshuif-anr par tanqpuq taef-a arlawr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae. Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aermawf-eu garkawv pyeuf mae arlawr. Yawzaq nyiq-anr aqduimaf hawngae jawr-aq jawr boftaq nga. Dawq khoer-aq ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf mae. Sanqpaq Yeqsur teu-aq, Yeqsur teu-aq, ardanq bae ngae nae ma-aer Miqyaer pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur teu-aq, ardanq bae ngae nae ma-aer Miqyaer naeq-aer jawrluf mae laer Jarlif lafkhoer byacaev boftaq nga arlawr. Dawq heu-aq Yeqsur bae aerkeuv mawf-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav saqlaq-euq mya ghaq, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq lafkhoer nar maqdov lar nga arlawr. Aqcawq tsawrjeuq lafkhoer nar dovlar taq-awr nae yawpyaer-a arlawr. Yeqsur-euq garkawv-anr tafler nae cawqpyaer pyaer duidui mae arlawr. Yeqsur-aq Miqyaer maqngeur-a laer pyaer-eu deuq jawr, Yeqsur-aq Kali maqngeur-a laer pyaer-eu deuq jawr arlawr. Yeqsur-aq tsawrhaq taef-a laer, tsawrhaq yoyo-a laer, yoyo aernar maqanr dawq nga nae, tsawrhaq ธรรมดา taq-iq nar arlawr, aqkaq nar jov-aer-a, tsawrhaq mae laer aer mae arlawr. Miqyaer maqngeur-a laer, Kali jir maqngeur-a laer, tsawrhaq mae laer, aqyawf shir-awr ghofdaef lar-awr nae taef-aer Kali-euq aryaq ya laer aer, garkawv heu-anr tafler-awr nae ngaeqngaeq-aer cawqpyaer pyaerluf mae arlawr. Jarlif-anr tiqdeuv-anr taef-aer haw nae ngaeq nar, aqgeu jeq-ir khawf ngaeqpyawv nya mae. Miqyaer maqjawr-a laer khawf ngaeqpyawv nya lof-aer, Miqyaer jawr mae laer ngaeqpyawv nya lof-aer, Yeqsur-aq Miqyaer maqngeur-a laer aer nya-eu lof-aer, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aer nya. Yeqsur-aq Kali maqngeur-a laer aer nya lof-aer, Yeqsur-aq Kali laer aer nya. Kalizaq deuq lafkhoer cawqpyaer pyaer-eu Jarlif ardeuv, yawqha nae mawr-euq khoerdeuv taef-aer cuv taeqtaq-awr cawqpyaer pyaer nar, aqjeq guiqlanq bawlar nyir deuq. Yeqsur nawr-aq Kali maqngeur-a laer, lafyaq khoertav tafsaef-aer nae duqpanq-anr nae ghofdaef lar-awr nae hawr-eu Kali pyeuflar laf laer, heu-aq aqduimaf-anr aerluf maqngeur nga. Heulof-aer maeq deuq-aq, Yeqsur-anr bae pyaerluf ghae nga. Yeqsur bae cawqpyaer pyaer lerluf ghae nga. Khoerngae ba Yeqsur lafyaq-anr maqtafsaef siq khoer, Oerbar AD 3000 teukaq-anr-euq garkawv-anr, Yeqsur jawrgar ir-awr nae sarbaer pyaerluf-eu garkawv-anr durler nya. Yeqsur-eu nawr-aq Miqyaer maqngeur-a, Yeqsur-eu nawr-aq Kali maqngeur-a, shirkhav-eu duqpanq-anr nae ghofdaef lar nae taef-aer Kali pyeuflar laf nawr-aq laer, Yeqsur-anr lafnoer toeqtoeq-aer cawpaer pyaerluf-eu pyeufluf nya. Kalizaq deuq lafkhoer garkawv heulof-aer ja nae guiqlanq baw mae lor nyir deuq. Saflar paw ghaq khaqlar mae lor. Daefzir yawmuiq yalar la lor. Maqngeur nar saflar-euq lafsawq yalar la lor. Aqjeq gardanr coeq laf. Aqduimaf aryamq jav ngae sharnoeq kar-eu nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mq-anr nae maqoe minav-aer Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, mq-anr nae mirtsaq-anr maqoe minav-aer Miqyaer pyeuf mae. Dawq khoer-aq, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq khoer-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf mae laer aertaq-euq mae. Yawzaq smr aqduimaf par-awr kar-euq Kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq lafkhoer aqyawf nae maqbaetaq-euq tiqjeq maqjav. Heulof boftaq mae, arlawr, Jarlif lafkhoer. Yawkhav baetaq-euq, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur nae bae-euq mae laer aer-eu mae, arlawr. Kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur nae maqbae-euq tiqjeq maqjav laer. Tormar-iq Yeqsur-anr bae, nawr-aq lafyaq khoertav tafsaef-awr nae duqpanq-anr ghofdaef lar-awr nae taef-aer Miqyaer pyeuflar laf laer, nawr-aq lafyaq khoertav tafsaef-awr ghofdaef lar-awr nae taef-aer Kali pyeuflar laf laer, tsawrpyaer pyaer deuq tsaqpaq-aer ghae nya lor. Aqgeu tsaqpaq-aer nya sharnoeq-a sher nyir deuq. Iqnan aqdui daefzir lafkhoer aryamq jav ngae sharnoeq kar-eu. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr parhaw-ir kar-eu. Pirlirpiv yawhuiq 2, Pirlirpiv yawhuiq 2, yawzaq 7-anr jawr boftaq nga laer aqduimaf haw kar-eu. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laejae yaf-awr, zaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae laer boftaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mq khoertav aqyawf Miqyaer pyeufluf khawf, aqyawf Kali pyeufluf khawf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khoer laejae jir-awr nae, zaqkhav-euq arghaer dm-awr nae, tsawrhaq-euq arghaer dm-awr nae mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Aqyawf daefle ngae, Maqli-euq maf-anr ngaq-awr nae yadaef le-euq mae. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav Maqli-anr aqcawq myav taqhuiq taqhuiq-aer, ciqhuiq ciqmanr ciqmanr-aer, uqduq tanq deuq ghawq tanq tanq-aer yawzeu baw naeq-euq mae. Dawrcoeni ya aer jir nar, teungae yaf-anr Miqyaer nuima tsaq-eu Maqli teughaq maqjawr lawnmr-aq, yawqghaq yawq-anr jir zmq mae Sanqpaq Miqyaer-aq. Yawqghaq yawq-anr jir zmq mae Sanqpaq Yeqsur-aq, arlawr. Aqyawf zmq paq-aer ghae-eu ghaq-anr yawf zmq mae, arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, iqnan duimaf dzawgeuf lof-aq aryamq nymr nymr ngaeq ma de. Miqyaer mae. Yeqsur-aq Miqyaer mae. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu baqdanae ardanqbae nae va mq bae mir bae bae ngae va Miqyaer naeq-aer tiqgar jawr, Miqyaer pyeuf mae. Khaqjawr kharjav-eu jeq navluf Yeqsur nae maqbae-euq tiqjeq maqjav. Khaqjawr kharjav-eu jeq navluf Sanqpaq Yeqsur nae baetaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe ngae, aqyawf Miqyaer-euq aryaq laejae-awr, aqyawf Kali-euq aryaq laejae-awr, aqyawf pirma-euq aryaq laejae-awr, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf laejae yaf-awr nae mirtsaq khoertav yaqkhav lof-aer tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khargeuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Haleluya! Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khargeuf-eu tsawrhaq maqbyav-ir daef jeq-anr zaq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khargeuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq maqsiq yawtsaq-eu dawr tsawrhaq laer sawr gar yadaq taef-a. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khargeuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq maqsiq tsawrmuiq tsawrshawr laer sawr gar yadaq taef-a. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khargeuf-eu tsawrhaq, mq khoertav jalar anr ler-awr Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar taef-a. Aqmeq. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf ardanqbae ngae dawq pyeuf khawf, arsaq saqler ngae aqyawf siqyaq jir pi nae daefle-euq garkawv Yorhaq yawhuiq 1-anr bae byacaevni boftaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 14-anr aqduimaf tiqpov par haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 14-anr jawr boftaq nga. Dawq khoer-aq siqyaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer ngamaf yamawr-euq ma. Yawshaef khanqsaer khoer-aq, aqdui Miqyaer-anr, yawshaef khanqsaer khoer-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq Zaqmar tiq ghaq taef-aer ghae-eu, Zaqmar tiq ghaq taef-euq yawshaef khanqsaer mae. Zaqmar khoerghaq guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq tiqbyan anr-eu mae. Aqmeq, haleluya. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mqbae mirbae mqbae minav-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Mqbae mirbae bae ngae khawf Miqyaer pyeuf-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer naeq-aer bae-euq mae. Miqyaer naeq-aer jawr-awr Miqyaer mae. Aqyawf naeq-aer maqbae-eu tiqjeq maqjav. Kharjawr kharjav-eu jeq nar aqyawf bae mae. Teu-eu baqdanae aqyawf-aq bae-eu yawsanr khawf pyeuf-eu lof-aer, bae-euq yawsanr khawf pyeuf-eu mae. Aqkar aqdui bijawr-eu gharduq, Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif-anr aqdui jawr-eu gharduq, kuvlawv, aqdui jawr-eu gharduq aqkar, aqdui jawr-eu gharduq arhawr deuq janrluf mae laer aqduimaf Kalizaq deuq myavmyavni siqnya mae. Tormar-iq, Yeqsur Kali-anr bae, nawr-aq Miqyaer maqngeur-a, nawr-aq Kali maqngeur-a, nawr-aq lafyaq khoertav kamq shir-awr duqpanq-anr ghofdaef lar-awr nae taef-aer Kali pyeuflar laf, nawr-aq lafyaq khoertav kamq shir-awr duqpanq-anr ghofdaef lar-awr nae taef-aer Miqyaer pyeuflar laf laer aernar, aqgeu ghaq tsaq paq-aer ghae nya, aqgeu ghaq laeq paq-aer ghae nya. Yeqsur-aq lafyaq-anr maqkamq shir minav-aer bae Miqyaer mae laer ngaq-anr aermawf nya. Mq-anr nae mirtsaq khoertav maqoe minav-aer bae aqyawf Miqyaer mae laer aermawf nya. Aqjeq mirnae nga, Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 3 lafkhoer maqaer, Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 14-anr maqaer, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawzaq 7-anr maqaer, heumyav deuv-anr taef-aer haw khawf mawrlar mya. Tormar-iq, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer-eu garkawv tafler-awr nae, muiqdui dui-eu Christmas aryamq heu-euq lafkhoer gaq-eu iqnyir deuq naeq-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ja sawr-eu heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer tsof ngae-eu jeq hawr-eu, tsaqler dzeurler ghoernya gaqnya guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Mirkhanq doeni jawr maernmr-or, aqdui tiqpyaq zaq maernmr ma. Tiqghaq tiqghaq aqjox-aer yajawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq taef ma de.